Central Range Office asai hem along kepangthir asai kedeng. Balipathar Zonal KYF Tirikam Amei keseng amei kangni. Karbi Anglong along Kranti Tiranga Yatra katalon. Kardom, neli Karbi Abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angthon pen arju-ik tha. Paipai niphai 14 arni adap porphai nerkep apor malom pen Forest Range Office Debia Dharsiam, Forest Range in-charge, Central Range Diphu pen chepatirpi ponsi Central Range Officer atum do-an achokamar Deputy Ranger, Forester, Forest Guard, LDA Assistant lapen Muster Roll Workers do-an atum chelang pen office lapen colony kepangthir asai kedeng. Colony arlo along thengpi aklim kesom ke-e asai ta pachun pon. Labangso asai lake Central Govt lapen Deputy Commissioner Karbi Anglong District pen kapachini mek ateng pen non kevangji India Independence Day katalon ingsamjin lapen mesen pen kepachundunji aphansi chesik chedang pon pusi birta ripdunlong. Paipai niphai 13 arni anerlo porphai 2 apor Japralangso Cultural Complex along Balipathar KCS atum chepatirpi ponsi Ruptalin Zonal Karbi Youth Festival katalonji aphan Tirikam Amei keseng. Balipathar KCS Zone ameiphu Kison Bey pen kachepahemphu pon amei along aluhi chetongdun. Balipathar LAMPS Chairman Hunaram Singnar, Sarupathar VDC Chairman David Ingti, MAC barim Riso Singnar, Lokhiram Rongpi, Edison Terang, Joyram Teron, Rajesh Singnar lapen pinangan kethek keding atum chetongdun. Mei kepha alam chunbang Kangbura Ingti pensi klardak alam ta jailo. Mei along chetongdun aluhi atum pen pining lake Ruptalin Zonal KYF apotsi mesen pen alir alon pensi pachun pon nangji. Lasi anuttin akorte ingjir atum ta cherap chetodun petji alam ta than rinti. Penang ajir keding kachingvai padodet aphi Balipathar KCS Zonal Tirikam Amei seng ponlo. Chedon sar pen Tirikam Ameiphu MAC barim Riso Singnar aphansi ingvailo. Neli nanglitum mate kadokave aphan labangso thanthe aphrang Balipathar KCS Zone pen kadokave aphan sitame jutang jubat akardom pajir-ik. Lasi pini nelitum labangso amei kedo pon labangke non kevangji Ruptalin asengkan iklo. Zonal Festival labangso abangke ningkan 25 kechok iklo, lasi Ruptalin asengkan lo, lasi labangso Ruptalin karchu ponji, Ruptalin katalon ponji, mesen pen katalon ponji aphan pini nelitum seng pon iklo. Rap chunbang banghini lake Edison Terang lapen Joyram Teron atum henlo. Chunbang Hunaram Singnar, rap chunbang Nasing Ronghang lapen Moheshwar Tokbi atum henlo. Dihin rimbang Ramesh Singnar lapen sai hem chunbang Babu Timung pen Livi Teron atum aphansi ingvai ponlo. Lapen bangso amei along kachetongdun atum anke klembang arpu ingvai ponlo. Laso aphi mesen pen pachun ponji aphan sub committee 15 ta meseng ponsi kadokave kachingvai mesen pensi pachun ponlo. Bharatiya Janata Party BJP pen Paipai niphai 13 arni Diphu rongsopi along Kranti Tiranga Yatra kepado pon pen det aphan kachinghon angthek paklang pon. BJP East Karbi Anglong OBC SSC Morcha pen Paipai 13 arni Diphu rongsopi along Kranti Tiranga Yatra pado pon pen rat det aphan kachinghon angthek paklang pon. BJP sai hem pen kapangcheng laso ayatra Diphu rongsopi along kongvai pen puthot BJP sai hem along paledam thu. Himangshu Bora lapen ari sangho atum pensi Tiranga Yatra asai pachun pon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ington pon ik sinen. Akashvani Classes Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta longvangthulo. Paipai 15 Hotor arideng pen detpi Bharat kejok arni, detpi anokbe atum apran chethondut pen aphi Paipai 15 arni Bharat swadhin longlo. Karbi Anglong along ta detpi kejok arni katalonji aphan chesik chedang amo pachunpon tanglo. Paipai 15 lake Bharat swadhin kelong arni. Bharat mate detpi along kethenei arong aje mate festival lo. Non aphong ta Karbi Anglong District Administration pen Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Independent Day arong along angbong katalonji aphan March Past aseke pedoponlo. Pining akele arve nangkesun ajok Independent Day katalonji adim Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam Hidi Inghan asa ason manlo. March past kapaklangji aphan kapathu aklam along inghan langbung langpet aphan panungkuk pen Diphu rongsopi along kedo-an school osomar atum parade aphan march past charlidunsi Bharat kejok arni aphan inghongkoklo. Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Joysari Dolagupu keja pen Paipai niphai 13 arni Council Secretariat atikup Council Donwari P lapen Karbi Club Rongnihang School along karko karphek amo keklem paplengpon. Clean Karbi Anglong Mission, CKAM pen Paipai 13 arni Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat atikup Council Adonwari P lapen Karbi Club Rongnihang School adung karko karphek amo deng pen kapangthir ajaimek pachunpon. Karko karphek amo along Joint Secretary Dhaneshwar Ingti, Birsing Ingti pen chenglok penang an Council asaiphu lapen chokomar atum chetongdun. Birta abang ke laphan si kangtonpon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.